Nakikita na Amor Beach, Bolong, Sete Baraki. Chinitas natin. Si Dimple? Ah, doon. Oo. Ah, meron nakahanap sila? Diyan lang po, mas malapit. Oo. Yun, oh. Ay, tiyan niya. Sino yung mag-isa po? Ay, yung kontra, kali. Yes, eh. Oo. Sa kayo. Barbecue. Diamond. Hello. Amor Beach. Yan. Good. May kutsara, ano? Disposable. May disposable kutsara. Guys, yung setup namin. Oh, diba? Hindi kami na More Beach, diba? Sa este, taki kami ka simple lang daan na kasi birthday din yung menor 3 years old gali. So, nagat kami harap tanto. So, hindi kami tanto pwede mag-celebrate aman imbita na ako kasi mamulang kami gamang budget. So hopefully okay lang, thank you na mga yan greet, and hopefully na next pwede kami mag-celebrate mas ang grande para medyo kayod muna. So okay, girl, place balik eh aki lang sa doon de Bolong, affordable lang dila cottages. Hindi pa lang gali kami tent, so iba naman naging ano naman authentic style naman, di ba? So
relax talaga pag maganda talaga mag-relax dito guys, di ba? Tapos bukas balik na naman sa trabaho. Naman sila, chill lang oh. Chill lang sila dito oh. Chill lang sila dito guys. Yan lang mga trabaho. Bukas back to work na naman. Yes, back to work na naman. Wala na. Oh. Podcast. Ano? Pa-shoutout naman. Chill lang yung mga bata. Sila, high tide oh. Ano? High tide yan oh. Ali daw, anayit lang. I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you taking me under. For you I surrender, you're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under. Boy, you got me fond of. Yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live again. I'll take no more from you.